Täna ma julgen pakkuda, et 3000 to 4000 eri vanuses pealinna, aga ka Eestima last nendel vesikäppa laste jooksusel. Veel kord kordame, et laste jooksusele saab ennast registreerida. Vabaduse väljakul siin sinise telgi all sellel silt laste jooksusele registreerimine ja esimese lähte anname juba kell 13:00. Praegu aga 10 km distantsid tulijad.